Asei kaluan 11mei Sunday khou, Kaipouc Khrista rui charuang taanv swna gaychamv dinc tatmei ganv khou, kadai swna Ravguangc tuang guangcdic kasiamh thau khang karam khwan e. Asei tuang gospel khou, latgiam kanei Ravguangc tuang guangcdic lam khou dinclou e. Reymei latgiam khou, Jisu rui Ravguangc tuang guangcdic hei lau taanvmeipu rui kalau khou nap thu nrauloumei ta tei champana salou e. Nap thu tei kak patna thau the, kumna kathai nthai the. Lau taanvmeipu rui thu, kandih bangc khou akumhna thau bam tu cho twmei thay mak khwan e. Kakhang thu mangsaeng kumpui tuang the. Mi latgiam ruina dinhmei thu, Ravguangc tuang guangcdic hei maansei ruina thay tangc ngam makmei, ntheiloumei kumpui tuang de twna e. Kumpui zaeng rui, aniu lwmmei mik rui zauc nina the. Kaneimei latgiam khou, Ravguangc tuang guangcdic hei ganaeng thu kumpui tuang e twna Jisu rui champana sa e. Lingkeimei ganv khou thu, nthiam liangmei thu de, tiki thau kani thei, thingbang daic nganvmei akhat de. Mi ruina dinhmei thu, Ravguangc tuang guangcdic hei charynna daic thau ngam e twmei ndauhpui tuang the. Aniu Catholic Church hei Khrista rui lingloupui zaeng rui, charynmei kheiliak khou daic thau ngampui tuang e. Bumaengc tuang kaluan bammei zauzian rui le, nchumhmei gospel gaychamv rui, meic heizumei ta tii lunghlaic ngampui tuang e. Mi Ravguangc tuang guangcdic khou hei, aniu khang ringcsuangmei bam chamdalou the. Kumna Khrista rui katuang guangcdic khou meic gayna ta laguang khang aniu ta nkhavlou o twna zaenghuay bam the. Ravguangc rui maansei kaguayna ta kana tisw ngam khang dimduanlou bam the. Aniu Khristian swmei guay hei Ravguangc tuang kanganv makmei ramzian khatni zauzian laatowmei nunc the. Ravguangc rui kung kanmei lanv, suaihiam kai, tingkauh tei nsuan kanmei khang sini laalou bam the. Kumpui zaeng rui aniu meic gayna neihlana, diu gayna, mi Ravguangc tuang guangcdic hei kasiamh cham di kho.